Моаршал да шуга, хьамсара телехьежархой, кердача хоамий выпуск я эфире. ХӀанзалца духхьал, мехкахой, тахан оаха шоашта довзийта белгалдаьхача кердарашка. Массаза таро латар йолча наха новкъостал деш къахьег тешам болча фондо. Буача кхачанца гӀо дир цар Наьсаре бахача дукхача дезалашта. Конституцеца дувзаденна хоржамаш тӀехьадахарах цу хьакъехьа уйла е кхы а ха я Россе бахархошка. Денгара ди массаза дола гучайовлаш я Сийлахь Даймехка тӀема тӀа дакъа лоацаш хиннача вай турпалхой цӀераш. Мехка векалаша деча тешалах, таханарча дийнахьа 1 300 000 саг ва дерригача дунен тӀа коронавирусо лаьца. 266 эзар саг дикагӀа хиннав, 70 000 кхелхав. ХӀаьта ГӀалгӀай мехкара 13 сага бакъдаьд из лазар хилар. Дегабоме волаш 27 унахо ва. Республика эпидемиологически хьал ма дарра довзийташ къамаьл ду ГӀалгӀай мехка потребителей бокъонаш лораяра чӀурхален кулгалхочун заместитело ГетагӀазнаькъан Зарас. 11 человек подозрительных находятся в стационаре, а остальные, получается, 15 человек, они находятся в домашних условиях, есть возможность самоизолироваться. К сожалению, у нас тенденция, что вот несколько очагов, это семейные очаги, то есть в эти очаги вовлечены несколько человек, и прослеживается путь, там, или человек приехал из Москвы, или он контактировал с человеком, приехавшим из-за границы, вот, или контактным является с заболевшим. И несколько человек из семейного, из близкого очага, из близких контактов дали положительный результат. Но люди самоизолируются на дому, состояние у них удовлетворительное. Медики осуществляют наблюдение за ними. При первых появлениях симптоматики сразу делаются повторные тесты ещё раз, и даже тем, у кого отрицательные были тесты до сих пор, и люди госпитализируются. Коронавирус оал дерригача дунен тӀа дӀа-хьа даржача хана, Россе экономика кӀалйисаргйоацаш фу дича бакъахьа да дийцар тахан Россе правительстве дӀайихьача кхетаче. Тайп-тайпара чулоацам болаш дар цига айдаь хаттараш. Ховш ма хиллара, дукхача наьха вахар хувцаденнад Китай мехка арадаьнна лазар вай мехка юкъедаьлча денз. ХӀаьта цӀагӀа бисача юкъа коммунальни кхоачамах дола декхар дӀадала аьттув массане бац. Таро латар йолча наха субсиди автоматически дӀадаьхаде лаьрхӀад хьакимаша хӀанз. Всех жителей нашей страны, независимо от их доходов, мы введём временный мораторий на начисление штрафных санкций за неоплаченные коммунальные услуги: газ, электроэнергию, тепло, воду, канализацию, вывоз бытовых отходов. Коммунальные услуги за долги отключать не будут. При этом не будут начисляться пени и за просрочку взносов за капремонт. Такой льготный период продлится с момента опубликования постановления и до 1 января 2021 года. Хувцаеннай больнични далара йола бокъонаш. Больнични каьхаташ хӀанз дистанционно хьаийдергда. Чтобы оформить больничный, никуда ходить не надо. Достаточно заполнить заявление на сайте Фонда социального страхования и прикрепить подтверждающие повестку документы. Причём, в отличие от обычного порядка, первую выплату гражданин получит всего через 5 рабочих дней нахождения на карантине, а вторую уже после его окончания, через 14 дней. Тахан дунен дукхача мехкашка сагото енача хана, массаза санна наьха оагӀув хьалоацаш акци дӀайихьар «Тешам» цӀи йолча фонда векалаша. Буача кхачанца новкъостал дир цар Наьсаре бахача 156 дезалашта. ХӀаьта из болх лораеш яхача тайпара вируса духьале еш йола бокъонаш лораеш дӀабихьар. Царца хилар тха съёмочни тоаба. Чай, шекар, хьоар, гарзаш, лоаца аьлча, хӀанз эцаш низ ткъаь мел йола продукташ чуйохкаш дукха тӀормигаш кийчдаьд. Мискача наха гӀо дара йолча «Тешам» фонда болхлой ба ер дика хӀама дагадехар. Гуманитарни новкъостала чулоацам Наьсаре хала боахкаш бола 156 дезал. Хьалха ер мо моттигаш хӀанз ер, коронавирус аьнна ма йий укхун цӀи хӀанз вай мехка вайна дерригача дунен тӀа хьатӀаэтта лазар да ер. Хьалха гӀалгӀашта из мо лазараш хиннад. ГӀалгӀашта ер мо дола хӀама духьал дац. Дика довзаш да ер гӀулакх вай къам. ХӀана аьлча, укх яхаш дола лазар из, эпидеми, чума вай лоамашка гӀолла, шаьрача гӀолла из хинна чакхдаьннад гӀалгӀай. Шин юрта, кхаь юрта, 10 юрта из лазар кхийттачул тӀехьагӀа царех ши дакъа лаалаш, цхьа дакъа мара дийна ца дусаш, дукха чакхбийнаб гӀалгӀай. Цу хана цар фу деш хиннад, шоай цӀагӀа Ӏеш, лоралуш, цӀагӀа багӀаш, цамогаш хиннар, малхара кашамаш дӀачуводаш, могаш воацар. Цу дикагӀа ма хиннад юха чу а воагӀаш, ший цӀагӀа моттиг а еш, кӀалвисачун гӀо-новкъостал деш, цунна эшаш дола гӀулакх вӀаштӀехьадоаккхаш, тӀормийча яа хӀама а кхувдеш, моттиг лелаяьй цар. Тахан Даьла къахетамца вайга фондаш а, кхыдар а да, из аьттув ба вай цӀагӀа дагӀаш а, ахчанца дале а, кхы дӀахо дале а, гӀо-новкъостал деча. ТӀаккха тахан е мо бола вежарий вӀашагӀкхийтта, укх моча кагийча наха е болх берригача мехкахошта цхьа дикадар хулдалар аьнна хеташ хьабеш хилар вайна доккха къахетам ба, тахан вай доккха хила дезаш да. Дала аьннадале, вай дог доахаргда, е мо дола сагӀаш, е мо дола гӀулакх бахьан долаш, вай мехка къахетам боссар, Дала вайна къиношта гешт дар, е мо дола лазар кхы тохаргдоацаш Дала бала вайна дӀаайбар. Мискача наха терко яр Даьла раьза хургволаш гӀулакх да. Бакъда укх метте коронавирусах лоравалар иштта лакха лоаттаде деза. Берригаш волонтёраш маскаш а, кулгалйоаккхаргаш а йоахкаш ба. ХӀаьта царна юкъе уж цӀийоккха бицбеннараш хуле, уж укхаза хьаэца таро я. Эггара хьалха кулгаш антисептикаца цӀенду. Фонда болхлой республике дукха болхлой санна карантине ба. Мы с 28 числа ушли на карантин, и так как поступало много обращений, мы решили всё-таки выйти всем составом благотворительного фонда и провести данную акцию. Хотелось бы призвать всех наших соотечественников в эти сложные дни оказывать помощь, поддержку нашим малоимущим. Надеемся, что за счёт таких вот подобных акций, за счёт помощи малоимущим Всевышний Аллах смилуется над нашим народом. «ВорхӀ К» яха цӀи лелаеш фонда болхлоша дӀадахача шера дӀайолаяь акци. Дезала хӀара сага лаьрхӀа кхаьча къаьстта набор я. ХӀаьта укх тайпарча дезалашта тахан деш дола новкъостал геттара боккха мах болаш да. ХӀана аьлча ахча ца хилара, хаван дег йоаца продукташ эца тӀехьа таро йоацаш нах ба царна юкъе. Со кӀаьнк инвалид волаш, чӀоагӀа хала йоагӀа со укх чу, бакъда аьлча. Лакхе снимать де бахьа, квартира тел укх. ЧӀоагӀа хала йоагӀаш я со, Дала ший къоам садалца, Дала маьнехьа хилда, мел йолаш гӀулакх. ХӀаьта шоай эггара йоккхагӀча шера йола цхьа акци «Тешам» цӀи йола фонда лаьрхӀа я Шолжа, Молбика, Пригородни районашка дӀаяхьа. Берригаш цу чулоацаш болаш 6000 дезал ба. ТӀаккха уж тайпара гӀо эшаш вола 7000 саг хул. Продукташ ийцай дикача хӀаман тӀакхувш болча республика бахархой новкъосталца. Фонда болхлой дог тийша ба, эшаш дола ахча вӀашагӀтеха, юххе мел бисача мискача дезала шоай новкъостал де аьттув баркалара. ХӀаьта цу Даьла раьза хургволча гӀулакха дакъа лаца безам бар фонда сайта тӀа вала веза. Пхьиленаькъан Дана, Тонганаькъан Микаил, «Керда хоамаш». ГӀалгӀай мехка вӀашагӀъеллача оперативни штабо беча хоамах, таханарча дийнахьа 6348 саг ва Россе коронавирус оала укхийта. ДӀадахача денни бусси из таьрахь 954-га кхаччалца лакхденнад. 400 саг дика хиннав, 47 саг кхелхав. Коронавирус дӀа-хьа даржаш хиларах, вӀаштӀехьа ма доалла цӀагӀара ара ца бовлар дех мехка бахархошка. Дийшача наха, юртбола имамаш, туркхаш, массане дийхар ма дий цӀагӀа дагӀа аьнна. Вай лорадолча бакъахьа хеташ цӀагӀа дагӀа йоах цар. ФуннагӀа дале, малагӀа дале, хала хӀама чу ший цӀагӀа ший дезалца, ший дезал фу йоах хьожаш, ший дезала хьеха дезар дӀахьеха, ший цӀагӀа вай даьгӀача, кӀезига кӀалхардоаргдар вай. Вайна хӀама хилар кхераш ма йоахий цар, боккъала лорале. Из бахьанца фуннагӀа де, ара ца бовлаш, цхьа доккха гӀулакх ца хилча, кодаме водар, саг йодар, йоагӀар моттигаш ерригаш дӀа ма къайлайий вай. Тахан ший мел йола моттиг дӀа а къайла, хӀанз мархаш дац цунца дӀахо, из болх хьабац вайна, со цунна ма баьбий. Массане барт а долаш, укх мехка мел вагӀача саго. Укх мехка мел вагӀача саго из яхаш хилча, цу интернета чу, WhatsApp чу, цу чу хул дувцаш дола къамаьлаш. Йоахар да из. Из йоахар ла ца дувгӀаш, лораша фу йоах, Ӏаьдало фу йоах, паччахьо фу йоах хьожаш. Ла а дувгӀаш, лораша яхар долаш хӀама деш вай дӀадолхе, вайна дика хургда аьнна хет сона. Лорале аргдар-кх аз, фуннагӀа дале, Дала а, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, устазаша вайга лорале яхад, Ӏаржа хий доагӀа аьнна аьлча, ва ше лоралелаш яхад устазаша. Из мичара доагӀа ца яхар. Из мо, ер чӀоагӀа хӀама да ер, чӀоагӀа лазар ма дий ер. ФуннагӀа де лорадала деза-кх вай. Во ма дий, даьржа бӀеха да ер тӀаккха. ДӀадаларга, хьадаларга чӀоагӀа дий хьона, мехаца хӀамаца дӀаюхадоз, сиха да ер, цу дошке дий хьона, Дала дий хьона лорале яхаш хилча, ши кӀире духьа йоккха а яц из оттадаь карантин, гӀулакх доацаш хӀама ара ца лелаш, боккъала дий хьона, дӀадаггара дий хьона, лораш вайга лорале, дӀадажара дий хьона, сиха да шоана, тӀаккха лазар дий хьона, тоаваларга, везарга, ха лазар да йоах, во лазар да йоах, цу дошке дий хьона, боккъала дий хьона, фуннагӀа дале, малагӀа дале дий хьона, кӀире, ши кӀире дукха а яц, шоай цӀагӀа дагӀа дий хьона. Шоашка яхар де дий хьона, лорале аргдар-кх аз, сайшага, наьшага, массанега дий хьона яхаш. Миччахьа ше ваханца ца воалаш дӀавода йолаш саг дӀа а вой, ший чехка ший гӀулакх даьккхе, ший йола еза маска а еле, хоза лоралуш дӀа а ваха, лоралуш чехка чу ваха веза дий хьона. Из аргдар-кх аз мехкахой. Ай, хӀанз из эхь. Ай, хӀанз из эхь. Боккхийчар, къаьстта боккхийчар лелийта цхьачар. Дера дац, дера дац, эхь дац, из эхь да, цул тӀехьагӀа из хьакхийтта. ТӀаккха цунах верза ца веш, лелар кхы дӀахо дийна, цу юха баьхьабеш бола нах, цун лазар дӀаюха ма доале, из чу вешта, из лазар дахьаш, цӀагӀа дезал дӀадалац из. Маска йолар ма ваха дац эхь. Цхьаккха эхь долаш хӀама дац, йола еза, дагга дӀайола, яхаш вега дий хьона, яхаш лораш хилча, дий хьона, Дала лораш, Дала бахтам бийта нах дий хьона, цу лораш яхар дича дий хьона, Дала хьалхашка бехказло я-кх вайна, маска йолар ма ваха дац эхь, йола ма еза. Лораш яхар де деза, лораш яхар де деза, дехьара-сехьара къамаьлаш хьаийдеш, дий е дац е, хьалурдар, Ӏовдар яхар ца дувцаш. Шоай сомнени йолаш да хӀама дий хьона, лорашка дӀа а хаьтте, цар яхар де деза-кх. Сога хаьттача из да-кх дий хьона. Боккъал лорале аргдар-кх, къаьстта дий хьона, воккхачарга, кагийчарга гӀулакх доацаш ара ма бувла аьнна дий хьона. Карантин апрель бетта 31-ча ден кхаччалца дӀадаьхьадеш, Россе президента дӀачӀоагӀдаьча амарга гӀолла ГӀалгӀай мехка тахан денз дӀаболабаьб берашца дистанционни урокаш дӀаяхьара болх. Иштта цу хьисапе хургда колледже деша багӀача студентий дешар. ХӀаьта деша ха йоацача берий фусамаш апрель бетта 31-гӀа ди хьакхаччалца хьаелларгьяц. Июнь бетта 8-ча дийнахьа хургйолаш тӀехьаяьхай паччахьалкхен цаӀ йола экзаменаш. ХӀаьта уж массаза хиннача тайпара дӀахьоргья. Хьалхара экзамен маца хиннай хьажа, цунга хьежжа белгалйоаккхаргья тӀехьа тӀайоагӀача экзамена ха. Лакхера дешара заведенешка приёмни кампани паччахьалкхен экзаменационни расписанена терко еш дӀахьоргья. ДешарагӀа, Ӏилмагӏа йолча республика министерствос ма аллара, ерригача Россе дӀахьош долча тохкама белхашца дийза дукха хаттараш хул наьха. Из бахьан долаш ВПР дӀаяхьаргӀа йола ха май бетта 25-гӀа ди хьакхаччалца хургйолаш дӀаяхьаяьй дешара тӀахьожам беш йолча федеральни гӀулакха викалаша. ХӀаьта хӀара ишкола пурам деннад цар шоай лоӀам болаш я ха белгалъяккха. Балха ца хиларах луш дола пособи мел да а, паччахьалкхенгара гӀо дезаш болча наха документаш дӀачулуш малагӀа каьхаташ вӀашагӀтоха деза а, из деррига а ма дарра довзийт балха моттигаш вӀаштӀехьаяхара йолча центра кулгалхочун заместитель волча Кулбужнаькъан Сулеймана. На данном этапе вышло постановление правительства Российской Федерации, где увеличена максимальная величина пособия по безработице и приравнена к МРОТу. В этом формате получается, что пособие по безработице, оно даётся для тех, кто уволился с работы, допустим, в рамках увольнения с работы полагается минимальный размер пособия по безработице, где сумма является 12 130 рублей. В рамках карантинных мер мы, центр занятости, вообще Минтруд работает, да, в дистанционном порядке. Все интересующие вопросы можно узнать как бы на сайте даже Минтруда, где прописаны все номера телефонов горячей линии всех центров занятости, социальных защит. Можно обратиться через электронную почту, где вы, если вы пришлёте, обратитесь сначала на телефон горячей линии и скинете на него электронную почту свою. На электронную почту скинут весь перечень необходимых документов, заявление, всё скинут, после чего можно заполнить и также в электронном виде всё прислать в центр занятости, после чего по всем вашим документам примут решение о постановке вас на учёт в качестве безработного. Всю необходимую информацию они здесь на горячей линии спросят, им всё предоставят, то, что им нужно. Документ образования, паспорт, СНИЛС, ИНН, трудовая книжка. И если уволен с работы, то справка о средней заработной плате за последние 3 месяца. Ну, денежные средства будут вычислены по желанию клиента. Если они пришлют реквизиты банка, то на банк. Если он изъявит желание получить на почтовом отделении, то получит на почте у себя по месту прописки. Дерригача дунен дувцаш дола коронавирус бахьан долаш укх бетта 22-ча дийнахьа хила дезаш хинна хувцамаш тӀехьадаьхад Россе. Ховш ма хиллара, Конституцена юкъе хувцамаш доаладара бахархошта фу хет хьажар духьа дӀахьош бар из болх. ХӀаьта хӀанз наьха аьттув ба цу деша кхы а уйла дикагӀа, вогӀа йола оагӀонаш теркамгех. Цу хьакъехьа я тха аргӀанара сюжет. Юстара ваьнна вагӀаш йоаккхаш йолча хана чухь дика аьттув ба ший сакхетам лакхбе. ХӀанз геттара дукха хургья царга хувцамашта уйла е, тоадараш дика да е во да яхаш. Цу хаттара жоп луш новкъостал дергда ерригроссийски граждански кагирхой акци. Цун декхар да Конституце юкъе доаладаь тоадараш дашхар. Хаттараш телари, царех жоп далари дӀахьоргда онлайне. Почему мы голосуем за или против всех поправок одним пакетом? Это нормальная международная практика — голосовать пакетом. Почему это нормальная международная практика? Потому что голосовать за каждую поправку — это дорого. Почему поправки принимаются так быстро? Ведь по ним десятилетиями будут жить наша страна. Быстро или медленно, знаешь, это такие характеристики, критерии очень расплывчатые. Например, во Франции статус Конституционного совета был изменён там за 30 дней, да, а у нас с тобой больше 30 дней. Президент обратился в январе. Онлайн къамаьл укх тайпара дӀадахьа дезаш хилар. Бакъда из сага низ-кх дац. Юххьанца вӀашагӀкхетараш дӀакхахьар лаьрхӀадар, бакъда коронавируса гонахьа эттача чоалхане хьал бахьан долаш хувцамаш юкъедоаладар. Къамаьла керда кеп вахаро дӀадихьача беса да. Керттера низама юкъедоаладаь тоадараш санна. Многое из того, что предлагалось, в несколько другой форме сейчас будет делаться в различных регионах, на региональном уровне, помощь людей, в том числе связанная с безработицей, с поддержкой экономики. Это сейчас будет делаться в ручном режиме. А если бы эти поправки были бы приняты, многое из этого делалось бы в автоматическом режиме, автоматически учитывалось бы в законодательных актах регионов. Ер тайпара вебинар дӀахьоргйолаш я хӀара федеральни округа лаьрхӀа. Конституцен керда тоадараш шоашта хьалхашка оттаяр декхар да бахархой вахара хьал аттача даккхар. Цар пенсионерий гарантеш лакхъергья, унахцӀено аттача йоаккхаргья, иштта кхы а дӀахо. Крайне важна была социальная часть поправок, которая сейчас реализуется в буквальном смысле этого слова в повседневной практике. Здесь и поддержка семей с малолетними детьми, да, здесь и поддержка пенсионеров, безусловно, здесь и гарантии по доступности здравоохранения. Ну, всё это есть в Конституции, в будущей Конституции, за которую будем голосовать, как только вся эта ситуация уляжется. Брак маӀача саги кхалсаги вахар лоархӀ. ХӀаьта бераша паччахьалкхен политика чу лоархӀамегӀа йола моттиг дӀалоацаш да. Иштта паччахьалкхен цхьоагӀо чӀоагӀъеш, эрсий мотт къаман паччахьалкхен мотт хургба. Эггара хьалха бахархой Ӏалашбергба кердача социальни гранташца. ХӀаьта уж дӀачӀоагӀъе аьттув хиннабац 93-ча шера. Они, эти поправки, давно назрели, они нужны и, убеждён, будут полезны для страны, для общества и для наших граждан. Коронавирусас геттара йоккха моттиг дӀалоацаш латт вай вахаре. Вайна массанена гуча бесса экономически, социальни оагӀонаш чувода цо. Цудухьа хувцамаш юкъедоаладаьр хаванза да доаца хьакхар дӀадихьача опроса. Коронавирусаца довзийна хьал юстардоахаш, Ӏаьдало ший болх бехктокхаме дӀахьоргба, аьттув лургба хоржамашка дакъа лоацача наьха таьрахье вахт я аьнна хет Федераци Совета спикера. Возникающая в непростой ситуации, в которой мы оказались, солидарность в обществе и формирующаяся чёткими действиями властей доверие подкрепляют, я бы сказала, развивают основные тезисы, заложенные в поправках. Ведь сегодняшние законы, которые так оперативно и консолидированно разработала и приняла российская власть после обращения президента, находятся, как сегодня говорят, в тренде поправок в Конституцию. Конституцена юкъедоаладе лерхӀача хувцамаша йоах: сага къахьегаме мах лакхбе, пенсешта индексаци яр, унахцӀено лакхъяр, дезала, берий хьал аттача даккхар. Цу мел долча тоадарашта аьттув лургба паргӀата ваха. Конституци 220.рф яхача сайта тӀа деша йиш я хӀара статья лаьца. ХӀаьта хӀанз массанена шортта ха я уж йовза а тахка. ТӀонганаькъан Микаил, Колой Зялмах, Куснеан Сурхо, «Керда хоамаш». ЗӀамагӀа йолча машенашта техосмотр еш йола ха хувцаргӀа йола законопроект могаяьй Паччахьалкхен Думан депутаташа. Керда тӀаийцача низамага гӀолла шин шера цкъа техосмотр е декхарийла ба 3 шерагара 7 шерага кхаччалца ха йолча машен водителаша. ХӀаьта 7 шерал тӀехьаяьннача машена техосмотр шера цкъа е езаргья. Валла из е езаргьяц мукъаялтай 4 шерал зӀамагӀа йола машенаш. Нагахь машен арахийца 4 шерал 10 шерага кхаччалца ха яле, хӀара ши шу массаза доал техосмотр е еза. ХӀаьта 10 шерал дукхагӀа ха яьннача машенашта из процедура хӀара шера е еза. Цул совгӀа технически осмотр еча хана фотофиксаци ярах тӀаийца закон болх бе дӀадолалуш йола ха а хийцай Паччахьалкхен Думан депутаташа. Укх шера июнь бетта болх бе дӀадоладала дезаш дар из низам. ХӀаьта хӀанз 2021-ча шера март бетта 1-ча дийнахьа мара болх бе дӀадолалургдоацаш тӀехьаяьккхай депутаташа из ха. Тахан шоай профессиональни цӀай дездеш ба Россе чурча гӀулакха йолча министерства зуламан наькъаш тохкача органа болхлой. Бокъо лораяра йолча органа истори дӀадоладеннача хана денз массехк этапах чакхбаьннаб цар из вӀашагӀйоллара никъ. Зуламан наькъаш тахкара болх хӀара ден эргабоалаш бале а, цига къахьегаш болча болхлошта хьалхашкалатта декхар цӀаккха хувцалуш дац. Таханарча дийнахьа 93% из болх кхоачашбер чурча гӀулакха йолча министерстве чуйоагӀа зуламан наькъаш тохкаш йола аппарат я. Зулам гучадаккхарал совгӀа хьахиннар юстардоаккхаш къахьег цу даькъарча болхлоша. 40-ча шерашка хиннача тӀем тӀа шоай са дехка моастагӀашта духьаллаьттача бухой цӀераш а, цар истори а кердадаккха дика бахьан хиннад «Коталон себаташ» цӀи йола акци дӀайолаярах. Цунга гӀолла дукхача эпсарий, салтий, тыле къахьегаш хиннача нахах дола тешалаш гучадийнад. Укх деношка шоай даьх бола хоам мехкатохкамерча музейна бовзийтар фашисташта духьал тӀом беш хиннача Гаьгенаькъан Бимбулата а, Овшанаькъан Ӏаббаса а цӀен нах. Царна тӀема никъ лоацца кердабоаккхаш дувц тха корреспондента. Ӏаьржа-кӀай сурташ барча къамо фашизмаца лоаттабаь къовсам теш хиннад. ГӀалгӀай къаман бизза къонгаш сийлахь Даьймехка тӀем тӀа шоай даьх лораеш, моастагӀчоа майра духьал латташ хьабаьхкаб. Царех цаӀ ва Гаьгенаькъан Бимбулат. Нохч-ГӀалгӀай 255-гӀча полка эскадрона командир. Из иштта хиннав йиълагӀча Украински фронта офицерски оттама комбат. ТӀом беш из дӀавахав Польше кхаччалца. ХӀаьта Сталинграда кӀалбаьча тӀем тӀа цун подразделене геттара доккха дакъа лаьцад. ЦӀавер из, кога топ кхеташ, тӀа говр юаш. ЦӀавеча дий хьона, ког чӀоагӀа лазабаьбар топ чакхъяьнна. ТӀаккха тха дас аьлар дий хьона, Бимбулат дий хьона, лораш фу да, къахьийга дий хьона, мукъаваьккхача фу дар хьогӀ аьнна, аьлар, хьо юхаваха мог дий хьона, аьнна. Аз хӀоттаденна оскорбиться даьш со дий хьона, со ца дий хьона латтабараш са новкъостий. Ах боахаш де, кугаш корташ дӀаотташ хана, со гӀаж мо цӀагӀа вагӀа моттачо хьаяса икк аьнна. Кораш тӀа а ийха ший лазабараш куга. Икк бе а елла, тӀем юхавахар из. Фисаитов Мовлида яздаьча книжка тӀа белгалдаьккха да воккхагӀа волча лейтенанта Гаьгенаькъан Бимбулата латар. Цо моастагӀа юхьӀаьржа оттавир яхаш дувц цу тӀа. Лоацача латаре цун аьттув баьлар из кӀалвита. Цу метте бӀухочун чов йир. ТӀом чакхбаьлар дале, цунах бола дагалоаттам санна, Бимбулата дегӀа яла йисар немций снаряд оттахала. ХӀара сурта ший истори да. Овшанаькъан Ӏийсайна дика хов лира 40-гӀча шераш мишта хиннад. 6 шу даьнна бер дар из тӀом болабеннача хана. Шоаш баьхача хьамсарча Сурхо тӀара ший воккхагӀа вола воша Ӏаббас тӀем тӀа мишта вахар дагадоагӀа цунна. Разведтобан пулемётчик, Сталинград, Хабаровск гӀонча бокъонца вола турпалхо. Я их лично провожал почти до Экажево. Они уехали, потом нам пришло письмо, что он находится в Сталинградском направлении. Потом пришло нам письмо, что они в Харьковском направлении, командует Чувков, командующий был. Ну, он там прослужил, пулемётчик был первый, второй номер. Потом он стал первым номером за хорошую работу. И звание ему дали сразу младший сержант. Овшанаькъан Ӏаббас Ӏамал деш хиннав разведроте. ЦӀаваха, вешта аьлча, Казахстане хиннача ший вежараштеи йижараштеи тӀакхача аьттув баьланзар цун тӀом чакхбаьлча мара. ЗӀамагӀа волча вешийна хӀанз тӀехьа дагадоагӀа, цу хана ше мел чӀоагӀа доаккхал дора Ӏаббасах, турпалхо къаман визза воӀ даьна когаметта эттар из. Он дослужил до 47-го года. Его хотели направить в Японию. Японию его не дали за то, что он ингуш. Потом он же в 47-м году в октябре вернулся в Казахстан домой. Капитан в звании. Да, ну, с орденами он был, всё, у него награды были. Цу хана, 1944-гӀча шера, гӀалгӀай Казахстане Ӏобахийтача хана, дукха вай мехкахой цӀераш хувца езаш хилар, дӀахо шоай даьхе лораяра аьттув хургболаш. Гайтукиев Николай Зяудин хьалхарчарех вар, ший тӀема новкъостий ца бита лаьрхӀачарех. Мне обидно было с фронта уходить. От тех товарищей, которые со мной в окопах лежали, под открытым небом мы лежали. Вот о ком мне больше душа болела. Я не мог их оставить во время войны. Они воюют, а я, как сказать, удалось мне убежать домой. Укх наьха кхелаш шоайла тарлестий тайп-тайпара, цхьачар аьттув баьннаб цу тӀем тӀа дийна биса а, цох лаьца дувца шоай цӀагӀарча а, гаргарча нахага. ШоллагӀбараш бад бисаб цӀи ца ховча юрта. «Коталон сибаташ» цӀи йолча акце ший болх дӀаболабаьча хана денз мехкатохкама музее баьхка хиннаб дукха нах, шоай гаргарча нахах бола дагалоаттам дийна бе аьнна. ХьоашалгӀанаькъан Тамара, Гаьгенаькъан Хьава, «Керда хоамаш». Йолаш дӀахьош йолча берий исбахьален кхоллама конкурсе дакъа лаца баьх ГӀалгӀай мехкара дешархой. ХӀаьта из вӀаштӀехьаяьккхар Ӏалам лорадара йолча центре, Приокско-Террасни заповеднике. Цхьа сурт мара дӀадахьийта бокъо яц цига дакъа лаца лоӀам болчо. ХӀаьта белхаш май бетта 18-гӀа ди хьакхаччалца дӀаийдергда. Ше дӀадохьийташ долча суртаца цхьана шийх бола хоам дӀабахьийта беза авторо. Цу конкурсах бола хоам заповедника сайта тӀа ма барра бовзийтаргба. СовгӀаташца, грамоташца безбаргба конкурсе коталонца белгалбаьннараш. ХӀаьта масса болча доакъашхошта сертификаташ лургда. Кердача хоамий выпуск цу тӀа чакхйоал, мехкахой, шоана баркал тхоца хиларах, бийса ягӀалхе.